Anak-anak bisa. Mabener, wala. Mapan. Katitah dening sira sahananing panjak, ulun apacak nikanang Prabu. Sira Sri Cahya Kasuma. Sri Jaji Jaya Kesuma. Manusa, manusa. Sahananing manusa. Dadia anu mari menang sétra Gandamayu. Mapan aku Brahmana. Rehing sira Prabu Medang Bulan. Ana manusa amangkat sira Brahma Prajapati. Angkat Brahma Prajapati. Wéh. Ora mangkin wénten obang angkat Betara Brahma sakadi punika. Angkat Brahma Prajapati. Iya, iya, Dewi Sri Jaya Kasuduk. Watanya apa tuh kayu kayu mah. Yén tuhu kita Brahma Prajapati. Maparana. Manusa murdik mereka nang mercapada menengaran sira. Oh, aturang titiang majeng ring Ratu, sareng si kelod kaul édang sareng sami mantuk mriki. Malih pisan titiang matur majeng ring Ratu, kantun ngadeg ring sisi kelod kaul. Durus si Ratu malinggih. Wéh. Susut upadrawa. Ketunang ida Betara Tiga. Sané mangkin durus. Durus, durus. Aman. Siaga, siaga, yén aman jani. Mapan gelah lakar ngredana ida Betara Pasupati. Lama ada sini. Mapan aku, Beb Raya, si Jawa dan Jawa. Manah Ki Dalang Agung. Nah, pada siaga-siaga. Wah, Sila Dalang Samirana. Wong ulun nami Warana Ngurah Ratu, sira Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sila Batara Wisnu. Wah, sila Batara Iswara. Mapan aku ngutacung ngawara nugrahan sira. Sang Hyang Tiga ketekanan sira, Ki Dalang Kangkung. Yo, yan sama kan dah. Pada lumaku. Yon sama anu ulun para pamujud pada kenal kedatuan. Lapor. Aturang titiang majeng ring pecalang sami durus pataki. Menawi wénten prasida Ida Betara sané sampun karauhan, ledang mangda kadunan ring utama mandala. Kagustian mapan Adi Hyang Roh. Mapan sira Hyang Roh ini. Kapamurtian sira Hyang Siwa Atma lawan Sang Hyang Panca Maha Buta. Wah, miji lobo sira Hyang Roh ini lagi. Hyang Tri Semaya, Hyang Kala Tiga Sakti. Ledang prasayang Ida Betara, durus dumun mangda katunas ring utama mandala. Durus. Sira Hyang Berang. Mapan sira Hyang Berang. Angawa saluiring buta pisaca. Wah, sira Hyang Berang. Riwus sira. Wah, kena buta. Menang sira Hyang Berang. Lemah maring kahyangan sakti. Luah dening manusa ring madya padi. Maluah sira Hyang Berang. Hyang Iswara. Mapan Sang Hyang. Banget, banget sira Hyang Iswara. Mapan mula. Anyaluk titang raja pusada. Pangadegaken Sang Hyang Panca. Lumaris sira. Yah. Wahuyan! Sira Sang Hyang Déwata Nawa. Hyang Déwata Panca Rsi. Sang Hyang Catur Lokapala. Sang Hyang Canda Sakti. Sang Hyang Astiti Jati Praya. Wahuyan! Sira Sang Hyang Aji Darma. Mapan Sang Hyang Aji Darma. Maka padmaning bumi. Patapakan Hyang Betara Siwa. Sang Hyang Panca Maha Buta. Sira maka uriping bumi. Sang Hyang Catur Pramana. Sira maka uriping pantaraning bumi. Apa teja bayu. Hyang Surya Candra. Sira maka tejaning bumi. Hyang Wulan Bintang Tranggana. Sira maka surating bumi. Ana manusa ring madya. Waja sira. Tuan mengetan tunu astiti bakti lawan sira. Sang Hyang Siwa Guru. Mapan Sang Hyang Siwa Guru lawan Hyang Betara. Pangreka sira manusa ring madya. Ana buta bucari yang larang. Ana kala bucari yang larang. Ana durga bucari yang larang. Heh. Rungsep sira maring petapakan dulu. Anu ayam sebelum. Wah, wes sira Sang Maitri. Lesat sira maring pascima matemahan manadi Hyang Mahadéwa. Rakta Mahawarna. Saci Déwi Mahasatya. Asa Mahasanjataya. Buta kala jenararan butan. Yé! Sira Sang Buta Kala Jenar. Rumusuk sira maring petapakan mula. Ana kraman mula. Pangaturaken saya. Ayat semula. Maka saking. Anangan pusira minum pusira. Pusira pada anangan, pusira pada minum. Aja sira marang désa. Aja sira usil salah cili gawe. Papan manusané. Pantuna astiti bakti lawan sira. Yon. Sang Guru sira. Mlesat sira maring utara. Patembahan sira manadi Hyang Betara Wisnu. Kresna Mahawarna. Sri Dewi Mahasatya. Tunas kalih lungsur titiang majeng ring prasida Hyang Ida Betara. Ledang masandekan dumun malih bosbos sampun jangkep. Ida Betara Ayu raris irika ngaturang labang. Malih pisan majeng ring prasida Hyang Ida Betara. Tunas kalih lungsur titiang ledang masandekan dumun. Ledang prasida Hyang Ida Betara, sinareng sami mangda kelepas. Sapunika taler sané ring jeroan, ledang ngiring ring jaga sisi. Ledang tunas titiang majeng ring Ratu sinareng sami, kalangan dui manut ring kanan malih gedé. Durus mundur dumun, Ratu sareng sami. Ayo, Déwa saya. Ratu, Ida dané krama lanang, gepok kepeng tengah kauh bebalang. Tolong rajin rauh ring Utama Mandala. Mustika ring Ida dané gebog kepeng tengah kauh. Durus rauh ring Utama Mandala.